Joy, yeah, yeah. Joy is like the sunshine, raining down upon us. Joy is like the golden crown. Let's come together. Hey, praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hey. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hey, hey. Hallelujah. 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 Come on, one and two, let's sing. Solo. Solo. Come on. Sometimes we're gonna say bye. We don't need to hang on any longer. We're saying goodbye to all the parents, to all the sons. We're saying bye-bye. Hands up. So long, bye. Come on, come on. Hey, hey. Enemy, you have no control. Come on. Hey, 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 come on. Come on, one, two, come on. Goodbye to my pain and my sorrow. So long. Come on and give him a shout of praise in this place, because he's worthy, Jesus. Come on, why don't we lift our hands to heaven in this place? Heni ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Hiki hotau nima, tukupā kiate ia. ʻAu pē ange ia mo taua. Mau hiki koe. ʻOku ke tauʻi. Mau hiki koe. We worship you, Jesus. ta lea ʻaki ʻeta loto. Speak to my heart. Speak to my heart. Yes. Speak to my heart, Lord. Take out every, take out everything that's not of you. Wash my heart. Wash my heart. Cleanse my soul. Cleanse my soul. So when you come, I'll be ready. Listen to me. Wash my heart, Lord. Wash my heart. Hey. Cleanse my soul. So when you come, so when you come, I'll be ready. Let's sing it one more time. Speak to my heart. Speak to my heart, Lord. Lea mai ʻEiki. Speak to my heart, Lord. Take out everything that's not of you. Wash my heart. Wash my heart, Lord. Fakamaau. Cleanse my soul. Jesus. So when you come, I'll be ready. Come on, let's worship him in this place. You're worthy, Jesus. We worship you, Lord. You're worthy, Jesus. Mighty God. Come on, we worship him in this place. He's worthy, Jesus. ʻE Tamai, fakafetaʻi homau laumālie. Ko eni pē ʻa e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova. Ke mau fiefia pea mau nekeneka ai. Mau fiefia he mau fevakavakaiʻaki. ʻOku fakahāhā e nima fai fakamoʻui mei he faifekau ʻo aʻu ki he sisitā. Siasi Unstoppable Church. Taimi mahuʻinga kiate kimautolu ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Lea mai ʻEiki. Ki hoʻo folofola, ke mau fakafanongo kiate koe. ʻEiki ke maʻu e lāngilangi mo e fakafetaʻi mo e nāunau, pea mo e kolōlia. ʻI he huafa lavameʻa pē ʻo Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Talitali lelei kitautolu kotoa pē, tau pē ki Saione. ʻUmaʻā kimoutolu ʻoku meʻa mai he ope. Mau fiefia maʻu pē Unstoppable Church ke kau fakataha mo kimoutolu he houa malanga he ʻaho ni. Sio fakataha mo au ki he tohi ʻa 1 Samiuela, vahe 17. Te u lau atu pē 32 ki he 37. Fakamolemole. Lau kātoa e lēsoni ko eni he taimi te ke foki ai ki ʻapi. 1 Samiuela, tau lau fakataha mai. 1 Samuel. Vahe 17. Chapter 17. Veesi 31 ki he veesi 37. Verses 31 to 37. Tau lau fakataha mai, maʻu kotoa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻene ongoongo atu ʻa e ngaahi lea naʻe lea ʻaki ʻe Tēvita, naʻa nau fakahā ia ʻi he ʻao ʻo Saula. Pea naʻa ne fekau ke ʻomi ia. Pea naʻe pehē ʻe Tēvita kia Saula, ʻOua naʻa ilifia ʻa e loto ʻo e uike ko ia. Ko ho tamaioʻeiki ko au, te u ʻalu atu ʻo tauʻi ʻa e tangata Filisitia. Pea naʻe pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻOku ʻikai ke mafai ke ʻalu ke tuʻu hake ʻo tauʻi ʻa e Filisitia ni. He ko e tamasiʻi pē ʻa koe, ka ko e tangata tau pē ia, talu ʻene kei siʻi. Ka naʻe pehē ʻe Tēvita kia Saula, Naʻe tauhi ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻa e fanga sipi ʻa ʻene tamai, mo ʻene haʻu ʻa e laione mo e pea, ʻo puke ʻo ʻave ʻa e ʻuhiki lami mei he fanga sipi. Ka naʻa ku tuli ia ʻi he pukaʻā, ʻo taaʻi ia, pea u fakamoʻui ia mei hono ngutu. Pea ʻi heʻene tuʻu ki ʻolunga kiate au, naʻa ku puke ia ʻi hono fakapau, pea tā ia ʻo tāmateʻi. Naʻe tāmateʻi fakatouʻosi pē ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻa e laione mo e pea, pea ko e Filisitia taʻekamuni, ʻe tatau ia mo e taha ʻo kinaua, ko e meʻa ʻi heʻene pole ki he ngaahi tau ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea naʻe lea foki ʻa Tēvita ʻo pehē kia Saula, Ko Sihova ʻa ia naʻa ne fakamoʻui au mei he pesi ʻo e pea, te ne fakamoʻui au mei he nima ʻo e Filisitia ni. Naʻe pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻAlu, pea ʻiate koe ʻa Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fiemaʻu ke u ʻomai e fakakaukau ko eni ke tau fakamamaʻo ki ai. ʻOku ou fiemaʻu ke u ʻomai e fakakaukau ko eni ke tau fakamamaʻo ki ai. I want to bring this thought to our attention today, church. Te ke lava pē koe ia ke ikunaʻi e tau. That you will be able to have victory over the battle. Kimuʻa ʻoku teʻeki ai ke kamata e tau ia. Before the battle has even begun. Pe te ke lava pē koe ia foʻi pē kimuʻa. Or that you could lose the battle. ʻOku teʻeki ai ke fai e tau. Before the battle has begun. Amen? Amen. Sai, ko moutolu ʻoku manako ki he ʻakapulu, kapau ʻoku fakafoki homou manatu ki he 2016. So for those who are fond of rugby, if you can take your memory back to 2016. Naʻe uini he timi ʻa e Cronulla Sharks ʻa e foʻi tau hohoko ʻe 15. The Cronulla Sharks had won 15 of their games. Ko e foʻi tau ko ē ʻe ono kimui pea fakaʻosiʻosi e tau kae fai e fainolo. Of the six last games before the grand final. Foʻi kātoa pē ʻa Cronulla he foʻi tau ʻe ono ko ia, ka koeʻuhi kuo tō ki ʻolunga honau poini, naʻa nau kau pē he top four. Cronulla had lost those six games, but they were still counted in the top four. Pea ko e ʻuluaki taʻu pē ia ʻi he top four Cronulla pea mo Canberra Raiders. And the first of those top four games was Cronulla and Canberra Raiders. Ko moutolu ko ē naʻe ʻilo e taʻu ko eni naʻe ʻikai ke tau e kapiteni ʻa Cronulla, pea miniti pē 5 kuo toe lavea mo e kapiteni ko e taha e tangata tau fakafonua e timi ʻa Cronulla, pea ʻosi pehē e tokotaha kotoa, mālō ʻa Canberra, ko e Cronulla. And 5 minutes into this game, the original captain had not played, and the captain of this game had also been injured. Kuo mou ʻilo ʻe moutolu ʻa e ikuʻanga e tau, naʻe mālohi ʻa Cronulla he ʻosi. At the end of this game, Cronulla ended up winning. Ko e meʻa naʻa ne maʻu e tokanga, ko e fakaʻekeʻeke ko ē coach he ʻosi ko ē e tau. But what brought my attention was the interview with the coach post-match. He naʻe faʻu he mītia e faʻahinga fakakaukau, ʻoku tonu ke ʻohovale ʻaupito ʻa e coach ʻa Cronulla he nau mālohi. To the media, it seems that the coach should be shocked or did not see their victory coming. Ka ko e lea eni ʻa e tangata. But this is what the coach said. Teʻeki ai ke fai e tau ia he Sāpate, ʻosi ʻilo pē au mei he Mōnite ki he Tuʻapulelulu heʻenau training fakaʻosi. He mālohi ʻa Cronulla. Before the match had started on Sunday, from Monday to our training on Thursday, I knew that Cronulla would win. Pea mahalo pē faingofua ki he coach ke lea pehē, ʻosi e tau, mālohi ʻa Cronulla. Maybe it is easier for the coach to say these words because they had won the match. Ka naʻe maʻu e tokanga heʻene lea. ʻOsi ʻilo pē au ia kimuʻa, teʻeki fai e tau, te mau mālohi. But because of what he had said, that even before their match, he knew that they would win. 1977, naʻa ku hū ai ki he Kolisi Tonga. 1977, I had gone into Tonga College. Pea u kau he grade 1 ʻi he taʻu ko ia. And I was in the grade 1 of that class. Mau tau, ʻikai pē ke mau foʻi ʻo aʻu ki he fainolo, fainolo ʻa ʻAtele, pea mo Vaololo. I had become part of their rugby team, and we had won all our games, and our final game was versing Thornton. Semifainolo ʻa ʻAtele mo Foʻou, mau mālohi mautolu. We had versed another college, we had won. Semifainolo ʻa Vaololo mo Toloa, ko e fakakaukau e tokotaha kotoa pē, mālohi ʻa Toloa, mālohi ʻa Vaololo. And these two colleges had versed each other, and Vaololo had won. Ko ʻeku manatu ki ai, ne teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taimi te mau come across e timi ko ē ʻa Vaololo, ke mau sio haʻanau tau. We had never come against Vaololo to see the way that they played. Ka ʻi he ʻaho ko ē semifinal, naʻa mau semifinal fakataha pē ki he malaʻe. But that when it came to our semi-finals, we had played together with this team. ʻOsi, ʻuluaki ʻosi ʻemau semifinal, ʻai ke mau fakaheka e loli ʻa ʻAtele ke mau foki, talamai he coach, ʻo, tau sio ai leva ko Vaololo eni. After we had finished our game, then we were ready to go, but our coach said, "Let us stay and watch this college play." Mahalo pē ʻikai ke tau fānau, pea mo e tokolahi ʻo moutolu ʻikai ke mou ʻilo. Ka ko e kapiteni ko ē timi ʻa Vaololo he grade 1, ko Kapeliele. Kapeliele, foha ko ē ʻo Vunipolo. Semifinal, meimei mālohi tokotaha pē ʻa Kapeliele he timi ʻa Toloa. Lele pē ʻa Kapeliele ia tolopu. Lele pē ia fakatotolo, toe lele pē ia toʻo, lele tataʻo, haʻu ʻaka, hū. The captain of this team was playing for most of the game and he had won. Mau sio ai pea mau pehē, ʻai ke mau foki. As we returned back to our college, we said, Ko hai te ne lava taʻofi ʻa Kapeliele he fainolo ka mau ō mai ke tau? Who can stop this captain? If we were to Kae kehe ke fakanounou, hangē fakamamahi, manatu mau. 1977. Mau haʻu ko ē he fainolo, toe fai pē ʻe Kapeliele meʻa tatau. We had come to the finals and versed them, and this captain had done the same. Naʻe mālohi sila Vaololo, foʻi mautolu mau foki ʻAtele. And they had won. Ko e pule ko ē timi ʻa ʻAtele, ko ia ko e ʻapi e tangata naʻa ku nofo ai. The coach of the team that I was at, I was staying at his house. Pea ko ʻenau fepau pōtalanoaʻaki mo e kau toenga kau faiako huakavaʻia. Ko au naʻa ku fai ʻenau haka mo fai ʻenau, ʻai ʻenau kiki ke maau. And I was in charge of making food for all the teachers and the coaches present. Ko e lea eni ʻemau pule ki he kau faiako ko ē naʻa nau, hā nai foʻi e tau, hā nai foʻi e tau. And this is what the head had spoken to all the coaches and asked, "Why did we lose the game?" Ko e tali eni ʻa Siana, naʻe ʻikai ke mau foʻi mautolu he ʻaho ni. Naʻa mau ʻosi foʻi pē mautolu ia ko e kōsi he mau nofo sio he tau ko ē ʻa Vaololo. He said, "We didn't lose today, but we lost when we saw." Haʻu ai pē mautolu ia mo e faʻahinga fakakaukau, ko hai te ne lava taʻofi ʻa Kapeli, ʻe anga fēfē haʻamau mālohi. We thought to ourselves, "How can we come against this?" Ko ia ai ʻoku lava pē ia ke tau mālohi, pe foʻi, teʻeki ai fai e tau. That is, we are able to either win or lose before the battle has begun. Amen. Hallelujah. ʻIkai ngata pē he sipoti. Not only in sports. Ka ʻoku pehē foki heʻetau moʻui fakalaumālie. In our spiritual lives. Amen. Mou ʻilo ko ʻetau hoko ko e kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e hā? ʻOku ʻi ai e tau. When we become Christians, we have daily spiritual battles. ʻĒmeni mai ke kiʻi māmālohi. Amen. Amen. Ko ʻetau hoko ko e kau Kalisitiane, ui tautolu ki he tau. When we become Christians, we are called to fight spiritually every day. Ka ʻoku talamai ʻe Paula ko e tau lelei ʻo e tui. But Paul said it is the good fight of faith. Ko e pehē ai ko e tau lelei. Why does Paul say it is a good fight? Fanongo lelei. Ko tautolu Kalisitiane. Us as Christians. ʻOku ʻikai ke tau tau tautolu ia ke tau ikuna. We don't fight to win. Amen. ʻOsi fai ia ʻe Sīsū ʻi Kalevale. Jesus had already taken care of that. Ko ia, ko e meʻa pē ʻa Paula ko ʻetau tau, ko e tau lelei. That's why Paul says when we fight, he ʻoku tau ʻosi tuʻu tautolu ia he ikuna ʻa Sīsū. Because we already stand in the victory. ʻO tau mei ai. And we fight. Amen. Tau mālohi pē tautolu ia pē ke fai tau ia. We have already Fakafetaʻi ki he been victorious before the battle. ʻOku ʻikai ke tau tau tautolu ia ke tau win. We do not fight to win the battle. ʻOsi fai ia ʻe Sīsū. Jesus has already won. Amen. Tau tuʻu tautolu mei he mālohi ʻo tau mei ai. We stand from the victorious side and we fight from there. Amen. Ko ʻeku fakakaukau ki he kau helo ʻo e Tohi Tapu. When I think of the heroes of the Bible, Kehe ʻa Tēvita kiate au. David stood out to me. Pea ʻoku ou saiʻia au hono ʻai heʻetau folofola. And I like his description. ʻIkai ke fufuuʻi ʻa e flaws, ʻa e fehālaaki. Everything that was wrong with him was not hidden. Amen. Tau ʻilo ko Tēvita ko e tangata tauhi sipi. We know that David was a shepherd. Tangata naʻe pani ʻe Sāmiuela ke hoko ko e tuʻi ki ʻIsileli. One that the prophet Samuel had anointed to become king of Israel one day. Tēvita ko e taha ia e tangata fasi mālie ʻo ʻIsileli, he ko e tangata faʻu himi. He was also a lyricist. He wrote songs. Talamai ko Tēvita ko e tangata hū ki he ʻOtua. He was a person who worshipped God. Pea ʻoku tau ʻilo ko Tēvita ko e tangata naʻa ne tāmateʻi e fuʻu saianiti. And we know of the famous story how David killed the giant. Ka ko e Tēvita tatau naʻa ne teuteuʻi ha meʻa palani ke tāmateʻi ʻa ʻUlaia. But it was the same David who had committed adultery. Tēvita tatau naʻa ne commit adultery, tala atu heʻetau fatongia, pea mo Patisepa. Tēvita tatau, loi. It was the same David who had Kākā. Who had cheated. Amen? Amen. Hangē pē ko e faʻahinga ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au. Hangē pē ko koe, fakamolemole. Amen. Just like yourself. Hangē pē ko au. Just like myself. He tau hoko pē ko e kakai hū. Because we become Ka kei ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa. But there are still things. Kei toetoe pē. We have still left in us. Amen? Amen. Ka ko e meʻa eni naʻe kehe ai ʻa Tēvita. But this is why David was different. Taimi kotoa pē naʻe fai ʻe Tēvita fehālaaki pea fakatomala. Every time David had done wrong and he had repented, te ke kumi he Tohi Tapu. You can find in the Bible. Naʻe ʻikai pē toe fai ʻe Tēvita e angahala tatau. David did not do the same sin again. Kehe ʻaupito ʻa Tēvita. That's why David is different. Kiate au. ʻOku ou tokangaʻi pē ko e taha eni e talanoa manako ʻaupito ki he kau faiako Sunday school ke talanoa ki heʻetau fānau. This is a story that is well known among Sunday school teachers to teach our children. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē heʻikai ko e talanoa ko eni ko e superhero talanoa pē ia ki he fānau Sunday school. And it's not just a superhero talk about David killing the giant. Amen? Amen. He ko e ʻuhinga ʻoku toitoi he talanoa ko eni ʻa e ngaahi attitudes, pe ko e ngaahi tōʻonga moʻui ikuna. Hallelujah. Because it's also hidden within this story the attitude of a winner that David had. ʻI heʻeku ʻilo. Ka tau ka maʻu. Tatau ai pē pe ko e hā ha faʻahinga saianiti te ke fepaki mo ia. That if we have the same winning attitude, it doesn't matter what giant you face. Ke palōmesi atu te ke lava noa pē koe. I promise you, you can defeat that giant in your life. Pe ko ha saianiti he tafaʻaki hoʻo mali, pe ko e tafaʻaki hoʻo relationship mo hoʻo fānau. Whether there's a giant in your spouse's life. Pe ko ha saianiti he tafaʻaki fakapaʻanga. Maybe there's a giant in your finances. Pe ko e tafaʻaki fakamoʻui. There's a giant Mahaki. in healing. ʻOku ou tui te tau lava ʻo ako mei he talanoa ko eni. I believe we can learn a lot from this. ʻA e ngaahi tōʻonga moʻui pe ko e ngaahi attitudes. Winning attitudes. Ke lava ke tau tuku hifo ʻaki e ngaahi saianiti. That we can defeat these giants. Ke ʻilo ko e talanoa. You know the story. Talamai ko e taimi eni ʻe tau, he ko Filisitia, ko e fili maʻu pē, maʻu pē ʻo ʻIsileli. We know that this is talking about the war between the Philistines and Israel. Talamai kuo unu mai e tau ʻa Filisitia ki Soko, ko e konga ia ʻo Siuta. That they had come into this part to battle, the Philistines and Israel. Pea ʻoku ʻi ai e teleʻa ʻo ʻIlā pea ko ʻIsileli mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo e moʻunga. The Philistines were on one side and Israel were on one side ready to battle. Te mou fakatokangaʻi ko e faʻahinga tau ko eni ia naʻe ʻikai ke hangē ko e traditional way. Fetaulaki ki loto e ongo ʻāmi, pea tau tāmateʻa. This wasn't a traditional sense of a battle where they would meet in the middle and fight. Pea ʻosi ange e tau ko ia ʻoku lau afe, lau mano e kakai mate. Because after those types of battles, there will be many who perish. Ka ko eni ia fehangahangai pē ongo tau he ongo moʻunga, pea ʻoku ʻi ai e teleʻa ʻo ʻIlā ʻi lalo. But here they met on the mountains and they met in the valley of this specific place. Mei heʻeku fanongo ʻi he kau commentator ʻa e Tohi Tapu, te ke ʻalu ki ʻIsileli he taimi ni, te ke kei lava pē ʻo ʻalu ki he teleʻa ʻo ʻIlā, pea te ke ʻilo mei ai. Fakafuofua, hangē ha malaʻe ʻakapulu hono lahi, ʻa e foʻi teleʻa ʻi lalo, pea moʻunga tafaʻaki ko ē, pea moʻunga tafaʻaki. And this valley still exists up until today. Talamai, feʻunga mo e ʻaho ʻe 40. It says 40 days. ʻA e tuʻu ʻa e toʻa ko eni ko Kolaiate, ko e toʻa ia e tau ʻa Filisitia. The Goliath had stood from the Philistines with the ʻO Philistines. Pole pea sipi tau ki he kau tau ʻa ʻIsileli. And that he had boasted of himself towards the armies of Israel. Hala ʻa taha. There is no one. He kau tau ʻa e ʻOtua ke ne tali e pole ʻa e saianiti ko eni ʻo kati ʻo Filisitia. No one in this great army of God was able to fight or be ready against this giant. Hala ha taha he kau tau ʻa e ʻOtua, ʻIsileli. None amongst the army of God of Israel. Ke ne tali ʻa e pole tau ʻa e tangata ko eni. That would be ready to accept the challenge against Goliath. Kae ʻoua kuo aʻu atu e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Tēvita. Ke ʻilo e talanoa. This young man David, you know, Ui ʻe Sese hono foha. Jesse had called his son. Tēvita, fekau ʻalu, pea mo e mā ko ē, ke kai ho fanga taʻokete, pea ke ʻomai ha ongoongo mei he tau. Jesse had told David to go and give bread to his brothers and bring news of the war. Talamai he ʻaho pē taha lele e kiʻi tamasiʻi ʻo fai e fekau ʻene tamai. That David had gone and did what his father commanded him. ʻI heʻene aʻu atu, kuo aʻu mai ʻa Kolaiate ke fai e pole ko ē ʻaho, pongipongi mo e efiafi ʻa e pole tau. And that when David had got there, he said that Goliath had arrived to the Israelite army asking who would challenge him or who would battle him. Ko e pole ena ʻa Kolaiate. This is what Goliath has said. Ko au ko e tangata Filisitia. I am a Philistine. Fanongo, ko kimoutolu ko e kau tau ʻa e tangata ko ena ko Saula. You are the army of Saul. Ko ʻIsileli ko e kau tau ʻa Saula? Are the Israelites the army of Saul? Amen. No. Ko kimoutolu ko e kau tau ʻa Saula. Mai ha taha ke ma tau, ko eni. Ka ʻoku mālohi au, pōpula moutolu pea mou fai ʻemau fekau. Ka mālohi ha taha mei ʻIsileli, te mau pōpula mautolu ʻa Filisitia. He challenged them and said that if they had lost, they would be slaves to Philistines, or if they had won, the Philistines would be slaves. Talamai kuo aʻu atu ʻa Tēvita he taimi tatau toe haʻu e siana ke fai ʻene pole. David had got there at the same time Goliath had come to post his challenge. Fanongo kia Tēvita. Ka ne talaange te u ʻalu au ʻo taaʻi e tangata. David had said, "I will go and defeat him." Foʻi makatā ʻe nima, pea mo e senai hono nima. Talamai he talanoa, lele ʻa Tēvita kia Kolaiate ke na tau. With his slingshot, David had ran to Goliath to battle him. Foʻi makatā pē taha tau he laʻe, tō ʻa Kolaiate ki lalo mate. With one rock, he was able to swing. Toʻo ʻe Tēvita ʻene heletā pea tusi e ʻulu ʻo Kolaiate fakamolemole pē. He was able to, his hair to Goliath. Taimi ni leva ko e helo foʻou ʻo ʻIsileli. Now there is a new hero. Te ke toe lau e talanoa ko eni, talamai, naʻe hiva e kau fefine, tāmateʻi ʻe Saula ʻene toko afe. You can hear that, reading the story, that the women had sung songs. Kae tāmateʻi ʻe Tēvita ʻene toko mano. Tokanga ʻaupito finemātuʻa taimi fai e hiva. Women were also careful. Talamai he talanoa ko eni mei he ʻaho ko ia, naʻe tuli holo ʻe Saula ʻa Tēvita ke tāmateʻi, ko e konga lahi ai ko e hiva ʻa e kau fefine. Saul had sought after David to kill David because of how the women were singing about songs of how he killed Goliath. Sai, ko e fehuʻi ʻe he tokolahi e kau commentator. So this is the question that many commentaries about the Bible had asked. Pea ko e fehuʻi ia he fakakaukau e tokotaha kotoa. Because this was the question on everybody's mind. Ko e hā naʻe lava ai he kiʻi tamasiʻi tauhi sipi? Why would this little shepherd boy be able? Mo e kiʻi foʻi maka ʻoku hao pē he kiʻi sengai, ke ne tāmateʻi ʻa Kolaiate ʻo Kati. With rocks in his slingshot, be able to defeat Goliath and to cut his head. Te ke lau e hisitōlia ʻoku tala mai he Tohi Tapu fekauʻaki mo Kolaiate, ʻikai te ke misi koe. You can read the history pertaining to Goliath's life in the Bible. ʻI he fua ko ē lalahi he ʻaho ni, fakafuofua ki he fute 9.6 pe ko e ki he poini 9. In today's standards, Goliath would have been a man who was about 9 feet tall. ʻOku ou tui ko ʻeku maʻu ko e tokotaha lahi taha he taimi ni ʻoku kei moʻui ʻoku ʻi he fute 8 pē. Poini 2 pē. I believe that the tallest man living today is only about 8 feet tall. Ko e lahi ia ko Kolaiate. That's how tall Goliath was. Sai, ko e meʻa eni ko ē ʻoku tala mai he Tohi Tapu fekauʻaki mo ia. So this is what the word says about him. Ko e fusiana lahi. He was a big man. Maʻu hono teunga tau mei he vaʻe pē ʻo ʻalu ki he ʻulu. He had his armor, battle armor, prepared from his feet to Lau afe kakai tāmateʻi heʻene heletā. Many thousands have perished at his hand. Ko hono tao fakafuofua ki he ʻaione ko ia, ko e mamafa ko e kilo ʻe 500. His sword was very heavy. Pea ke fakafuofua ai ki he lahi e siana. So you can see how big this man was. Pea tala mai ko ʻene ʻalu ko ē ki he tau, ʻoku toe ai pē mo e tangata ia, ʻikai ko ha tangata toʻo ʻene meʻatau, ko e toʻo pē fuʻu pā ʻi muʻa ʻo ʻalu. There was one man, he says that describes the army that would go against Goliath. Ka ko e hā naʻe lava ai he kiʻi tamasiʻi ko eni? But they ask, why? How can this young shepherd Ke ne tāmateʻi ʻa Kolaiate kuo anga ki he tau. be able to kill Goliath, a man who has killed many? Ko hono talanoa ko ē ʻa e Tohi Tapu kia Tēvita, ʻosi ko e tala mai e teunga ʻo Kolaiate mo e mamafa ʻene teunga tau, pea mo ʻene meʻatau. After the Bible describes Goliath and when it mentions David, Tala mai pē ko e tangata ko Sese naʻe toko valu ʻene fānau, pea ko e siʻisiʻi taha ko Tēvita. All it says is that Jesse had eight boys and the youngest was David. Ko e tauhi sipi. And he was a shepherd. Naʻe anga fēfē hono lava ʻe Tēvita? Te u fehuʻi atu ko eni, he te u toki fehuʻi atu ʻamui, pea te u toki tali atu. Ko e hā naʻe lava ai e kiʻi tamasiʻi? How was David able to kill the Goliath? Meʻa pē eni te u tala atu. This is what I can say. Naʻe lahi hake he foʻi maka ʻe nima mo e sengai naʻe ʻalu mo e tamasiʻi ko eni he malaʻe tau. He was prepared with his slingshot. Naʻe lahi hake he foʻi maka ʻe nima, pea mo e sengai ʻe taha naʻe ʻalu mo Tēvita ki he tau. Praise the Lord. What he had, the weapon that David had chosen was stronger. Naʻe ʻikai ko e maka ia ko ē naʻa ne filifili. It wasn't the rocks that he chose himself Naʻa ne tāmateʻi ʻa Kolaiate. to kill Goliath. Ke ʻosi ʻilo ko e hā e maka ko ē naʻa ne tāmateʻi. He already knew the rocks that David had used. Ka naʻe ʻalu ia ki ai, teʻeki ai tau, mo e ngaahi attitude, a winning attitude. So therefore David had this winning attitude. Pea kimuʻa ai pē ia ke tau mo Kolaiate naʻa ne ʻosi toʻo ia e winning attitude. Before he had faced Goliath, he already had a winning attitude. He ko e taimi lahi ʻetau tau, Because a lot of the times we, ʻoku ʻikai ko e meʻa hotau nima it's not what is ʻoku lava e tau. Praise the Lord. Ka ko e hā? We can fight. Ko e meʻa ko ē hotau loto. But it's what is in our Tau lava fai ʻaki e tau. that we are able to fight with. Amen? He ko e mahafu tau ʻo ʻetau tau ʻoku ʻikai ke fakakakano. Ka ʻoku mālohi ʻi he ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau meʻatau ʻoku fakalaumālie. Therefore, we are fighting a spiritual battle, not a flesh battle. Hallelujah. Fakalaumālie ʻetau meʻatau. It is spiritual, our weapon. Sai, te u lau atu pē ʻe taha ʻa e ngaahi fepōtalanoaʻaki ʻe fā ʻi heʻeku tui. Te tau lava sio ai ki he ngaahi attitude, ki he winning attitude ko eni naʻe maʻu ʻe Tēvita naʻe ʻalu mo ia ki he tau. Four things I want to bring to our attention about this winning attitude David had. Veesi hono 26, talanoa ʻa Tēvita ki he kau sōtia. Verse 26, it says that David spoke to the soldiers. Veesi 29, talanoa ʻa Tēvita ʻi hono taʻokete. In verse 29, it says that David had spoken to his brother. Veesi 34, talanoa ʻa Tēvita ki he tuʻi ko Saula. In verse 34, David was able to speak to Saul. Veesi 45, talanoa ʻa Tēvita ki he fuʻu toʻa ko eni saianiti ko Kolaiate. And then 45, David was talking to Goliath. ʻOku ou tokangaʻi mei he talanoa, pe ko e fepōtalanoaʻaki ko ena ʻa Tēvita, ʻa e ngaahi winning attitude. These are four conversations David had that showed his winning attitude. Kapau te u maʻu, te ke maʻu. If I have it, you will be able to obtain it. Te ke taaʻi ha faʻahinga saianiti te ke. You can slay any giant you face. Te ke fepaki mo ia. Veesi 22 ki he 26, talanoa ʻa Tēvita ki he kau sōtia. Verses 22 to 26 says that David spoke to the army. Ke ʻilo e talanoa. Haʻu atu ʻa Tēvita. David had gone to the place. Haʻu ʻa Kolaiate ʻo pole ha taha. Goliath had come to challenge anybody. Lolotonga e ilifia e kau sōtia. As the armies were afraid. Lolotonga ʻenau sio ki he fuʻu siana lahi. As they saw the great man. Lolotonga e sio e kau sōtia ki he tangata maʻu ʻene meʻatau. As the soldiers saw. Pea poto ʻi tau talu mei heʻene kei siʻi. Someone who was ready for battle since he was young. Fanongo ki he lea ʻa Tēvita. Listen to what David said. Ko e hā e meʻa ʻe maʻu he tangata te ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa e fuʻu siana ko eni? Pea ʻave fakamalaʻia mei ʻIsileli. Says, "What shall be done with this man who kills the Philistine and takes away reproach from Israel?" Toe fanongo. Haʻu atu ʻa Tēvita. David had gone up to the armies. Haʻu ʻa Kolaiate ʻo pole. Goliath had come to challenge. Lolotonga e ilifia e kau sōtia. And as these armies were afraid, lolotonga ʻenau sio ko hai te ne lava ʻo tauʻi e fuʻu siana ko eni. They were questioning who can battle against Goliath. Ko hai te ne lavaʻi? Sio ki he maʻu hono teunga tau. How Goliath was ready and prepared for battle. Kiʻi fakaʻekeʻeke atu ʻa Tēvita. David had asked. Ko e hā koā e meʻa ʻe maʻu he tangata te ne tāmateʻi e siana ko eni? Ke fakatokangaʻi? Ko e tala atu e one. Teʻeki ai ke fai e tau ia. Even before the battle. ʻOsi fakaʻekeʻeke ʻa Tēvita ia ko e hā e pale. David already asked, "What is the Mahino mai leva kiate au, ʻikai ke pehē atu ʻe Tēvita ia ko e hā ʻa Kolaiate. So he says to me that he didn't know who David Tala mai ko e hā e pale. David asked, "What is the reward?" Mou ʻilo e meʻa naʻe kehe ai ʻa Tēvita pea mei he kau sōtia ʻIsileli? Naʻe ʻi ai ʻene vīsone ʻo e ikuna ki heʻene moʻui. So David had already had a vision of victory for his life. He see himself victorious on the other side of this. Amen? Naʻe ʻi ai ʻene vīsone ikuna ki heʻene moʻui. He already saw himself victorious. Naʻe sio ʻa Tēvita ia te ne ikunaʻi pē ia e tangata ko eni. David said, already had in his mind ʻIkai ko ha palopalema ʻa Kolaiate. that this Goliath is not a problem. Ko e hā e meʻa te u maʻu he tāmateʻi e siana ko eni? Says, "What can I gain from killing this man?" ʻOsi kole ʻa Tēvita ke tala mai e pale. Teʻeki ai ke fai e tau. David had already asked for the reward before the battle. Amen. Ko e anga eni e tangata ko ē ʻoku ʻi ai ʻene vīsone ʻo e ikuna ki heʻene moʻui. That is what happens when you have a vision of victory. Sio ia ki he saianiti. You see the giant. ʻIkai ko ha meʻa ia pe ko ha palopalema ia ke ʻalu ki ai. As something that is not stopping you from reaching. Sio ia ki he palopalema. You see the problem in front of you. Ko e meʻa pē ia ke fou atu ai. That it is just something you need to go through. Ki he tafaʻaki ʻe taha, ke toʻo mai e pale. That on the other side you will receive your reward. Amen? Amen. Manatuʻi, talamai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ki he teleʻa ʻo e mate. It says that we do not go through the valley of death. Ka ʻoku hā? ʻAlu atu. Tau fou atu he teleʻa ʻo e mate. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki he afi. We do not go to the fire. Tau ʻeveʻeva atu pē he afi. We go through the fire. Tau ʻeveʻeva atu pē he afi ki he tafaʻaki ʻe taha. Amongst the two. ʻIkai ke tau ʻalu ki he matangi. We don't go to the wind. Ka ʻoku hā? We just go through. We journey through it. We just go through. Ko e anga ia e tangata ʻoku ʻi ai e vīsone ikuna ki heʻene moʻui, sio ia ki he palopalema, ʻikai ko ha meʻa ia ke ʻalu ʻo ngata. Not something to go to. You know there's a difference. Something to go to, then something to go through. Hallelujah. Tangata ia ko ē ʻoku ʻi ai ʻene vīsone ikuna ki heʻene moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. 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 Sio ʻa Tēvita ia, ikuna he tafaʻaki ʻe taha. David saw victory on the other Teʻeki ke fai e tau, tala mai moutolu. Before the battle had begun. Ko e hā e pale? He asked, "What is the reward?" Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ʻoku teuteu ke tau ʻalu ki he ngaahi gift laumālie. Koeʻuhi ʻoku teuteu ke tau ʻalu atu ki he ngaahi gift laumālie. Because as we are preparing ourselves to go to the Te u kiʻi palōfisai atu kiate kimoutolu, siasi Unstoppable Church. This is for Unstoppable Church only. Te u palōfisai atu pe ko e lea ʻo e ʻilo kiate kimoutolu. I prophesy amongst you, church, today. Pe ko e hā pē faingataʻa ko ena ʻoku ke nofo mo ia. Whatever difficulties you are, ʻoku hangē ha fuʻu saianiti kiate koe. That seems to be a giant in your life. Pea kau ai pea mo e COVID-19, ko e coronavirus. Also this coronavirus. Te u palōfisai atu kiate kimoutolu. If it is a giant unto you, you will see it through. Amen? Amen. Ko e meʻa eni ko ē ʻoku ou confident ai. That is why I'm confident. He ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Because I know the God that specializes in taking his people through. Naʻa ne ʻave ʻa Noa fakaʻatā ke fou he hā? Flood. He had taken the Israelites and Noah to go through the flood. Fakafou ʻa ʻIsileli he toafa. Israel had wandered in the desert. Ke ʻilo, they go through. Praise the Lord. They were going through. Taki ʻa Mōsese mo ʻIsileli, Tahi Kulokula. Moses had led the Israelites through the Red Sea. Hallelujah. Amen. Fakamoʻui ʻa Tēvita he pea, pea mo e laione. David was saved from the pit. Taniela, fakafou he ʻana fanga laione. Daniel had gone through the lion. Fēfē e toko tolu Hepelū? What about the three people? Fakafou he afi. They had gone through the fire. Pita, fakafou he pilīsone. Had gone through. He still go through. Praise the Lord. Ke ʻilo ʻa Paula, he go through a storm. And Paul had gone through storms. Ko hotau ʻOtua ʻoku makehe atu. Hallelujah. ʻEne taki hono kakai ʻo fakafou. Praise the Lord. ʻE ngaahi faingataʻa ki he tafaʻaki ʻe taha. God is unique as he leads his people through. Lasalosi, fakafou pē ʻi faʻitoka. Had gone through the grave. Sīsū, Jesus, fakafou pē he kolosi. Had gone through the cross. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pau ko hoʻo tangutu mai ko ena. And I am assured that you are sitting in this. Lahi e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi afā naʻa ke fou mai ai, ka ʻoku hā? Ke kei tangutu pē he ʻaho ni. He bring you through. Hallelujah. Hallelujah. Taha e meʻa naʻe kehe ai ʻa Tēvita pea mo e kau sōtia. One thing that separated David from the soldiers. Lolotonga ʻenau sio ʻi honau mata ʻonautolu ki he lahi e siana, pea nau manavahē ke ʻalu ʻo tau mo ia. As they were afraid to challenge against Goliath. Sio ʻa Tēvita ia kia Kolaiate fakafou through the eyes of God. David saw Goliath through the eyes of God. Pea ko e sio nautolu ki he fuʻu tangata lahi. What the army saw was a big man. Sio ʻa Tēvita ki he fuʻu siana taʻekamu. David saw. Ko hai e siana taʻekamu ko ena ke haʻu ʻo luki ki he ngaahi ʻotua ʻo ʻIsileli? Says, "How can this uncircumcised Philistine defy our God?" Ko e meʻa naʻe talamai ʻe Tēvita. It's what David has said. Through the eyes of God. Sio ia fakafou he mata ko ē ʻo e ʻOtua. He had seen Goliath through the eyes of God. Ko e fuʻu lahi ʻo Kolaiate. That Goliath's height. Mai ʻo fakatatau pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Praise the Lord. No match. Against the God of Israel, there is no match. Pea ko e tonu ia, Unstoppable Church, ke tau sio ʻaki, ke tau palopalema. And that is how, church, we should see. Tau sio ʻaki e sioʻata ʻo e ʻOtua. Let us see through the eyes of God. Then all things are possible. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Taimi lahi, tau lotu ki he ʻOtua. Many times we pray to God Fakafekauʻaki mo ʻetau palopalema. About our problems and our issues. ʻEiki, ʻoku langa. God, it hurts. ʻEiki, tokoni. God, help me. Fēfē ke tau sio ʻaki ʻa e sioʻata ʻo e ʻOtua? How about we see through God's eyes? Ke tau talaange ki he saianiti ko ē ʻoku tau sio ki ai. And let's speak to the giant. Tau fekauʻaki mo e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi ki ai. About the God that we serve. Tala ki he saianiti. Tell the giant. My God is big. My God is great. Kae tuku ā ʻetau tangi he palopalema, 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 saianiti. And let us stop crying about problems and issues. Talaange ki he palopalema. Tell the ʻa e lahi e ʻOtua ʻoku tau tauhi. How big our God is that we serve. ʻI he fofonga ʻo e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Ko e hā palopalema ʻe lahi ki he ʻOtua, tala mai. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku malava ia. All things are possible. Maʻu ʻa e vīsone ʻo e ikuna ki hoʻo moʻui teʻeki ke fai e tau. Have the vision for victory before the battle has begun. Ko e ʻuhinga, sio koe ia ki he tafaʻaki ʻe taha, ke toe lelei ange koe he tafaʻaki ʻe taha. You see yourself that you are better off on the other side once you go. Sio koe ʻoku ke lavameʻa ange he tafaʻaki ʻe taha, ʻosi hoʻo fou atu he palopalema. You see yourself victorious by the end of the battle. Haleluia. Haleluia. Ko ia ai, kapau ʻoku ke kumi ngāue. So if you're looking for a job, sio koe ia, ke ʻosi maʻu e ngāue, teʻeki ke ʻave hoʻo resume. See that you are Teʻeki ke fai interview, ʻosi sio koe ia, ko e ngāue ko eni, ko e ngāue ʻe provide ʻe he ʻOtua maʻu. You are able to have a job already. Kapau ʻoku ke fie kamata haʻo business. If you want to start a business, sio koe ki he success. Amen. See yourself already successful before teʻeki ke kamata business. You have begun your business. Kapau ʻoku ʻamanaki ke fai ha faitoʻo. If you are preparing yourself for sio pē koe ia ʻoku ke ʻosi maʻu e moʻui. See that your body has already been restored. Teʻeki ke tau e hele ʻa e toketā ai. Amen. Amen. Sio pē koe ia, ke cancer free before the chemo start. Amen. Amen. Moutolu ko e sivi, ko e ʻuhinga ke mou taʻeako. Ka ke sio pē koe ia, ke ʻosi pasi koe ia, year 12, teʻeki ke ʻoatu exam ia ke kamata. Amen. Ka ko moutolu ko e, ʻa e evangelism team, sio pē koe ia fonu ʻa fale lotu ni, pea fonu ʻa tuʻa, pea tau mo e meʻalele, teʻeki ke fai kamata. See that souls have already come to Christ and this church will be filled. Haleluia. Amen. Sio koe ia, ke lelei ange he tafaʻaki ʻe taha. See that you are better on the other side. Ko e palopalema ia ko e meʻa pē ke fou ai. Problems are anything that Pea ke toe lelei ange koe. But you will be better by the end. Moʻoni ko e lau, without a test, That's right. There's no testimony. That's right. Amen. Amen? So, sio pē koe ia ki he ikuna. See that you are victorious. Teʻeki ke fai. Sio pē koe ke ʻosi nofo fonua ʻi ʻAositelēlia. See that you have already Teʻeki ke fai e immigration ia. That's right. Fakafetaʻi. Amen. He ko hotau ʻOtua. Specialize ia. Ne fakafou kitautolu. Ki he tafaʻaki ʻe taha ke tau toe lelei. Amen. ʻOku ou tokangaʻi ʻa e show ko eni ʻoku ui ko e Insight he SBS. There is a show Kei lele pē show. SBS that is called Insight. ʻOku ʻikai ke maʻu ko e taʻu ia naʻe teuteu ke fai mai Olympic ia. I'm not sure which year the Olympics were meant to be here. Pea ko e tōpiki ai, ko e kau gangster. Ko e gang ia pē ai, ko e tamaiki Tonga, mix mo e kau Fisi mo e kau Haʻamoa, ko e kulupu ia maʻu. Pea ko Blacktown. They were doing on our youth gangs at the time. Gang e kau ʻuliʻuli, gang e kau Mosilemi, kau Lepanoni, nau fakatahataha mai, ko e foʻi polokalama ko hono interview e kau gangster. That there were many different races and cultures about youth gangs and crime. Ko e meʻa eni naʻa ne maʻu tokanga. And this is what brought to my attention. Ko e ʻeke ange he fefine. When the host had Ki he taha e gang. To one gang member. Ko e hā e meʻa ʻe fai he taʻu ʻe 60, 65 mei heni? What are you going to be doing 65 years from now? Fanongo ko e tali eni ʻa e kiʻi tama. This is what he had said. We don't plan to live that long. They had no vision of victory for their life. ʻIkai ke mau toe palani mautolu ke moʻui lōloa pehē. Tā ko e meʻa ia ko ē ʻoku nau taufingataʻa ai, pea ʻita, pea fakatuʻutāmaki. That's why it's hard to stop these young youth He ʻikai ke nau sio nautolu ia ki he taʻu ʻe 65 mei heni. Because they don't see to the future of 60 years from now. Amen? Amen. Tonu ke tau sio ki he ikuna. We should see ourselves victorious from this point. Fair enough. Sio pē ki he taʻu ʻe 80, ke fai e dialysis. Ē, nama. ʻAme vitiō ke sio ʻa nama. Amen. Amen? Have a vision of life. Victory for your life. Tēvita naʻe ʻi ai ʻene vīsone, ikuna, ki heʻene moʻui, naʻe sio ia. David had a vision of victory for his life. Lelei ange he tafaʻaki ʻe taha. It would be better on the other side. Pe ko e hā e faingataʻa ʻoku fou ai. Whatever problem you go through. Talanoaʻaki hono ua. The second conversation David had. Talanoa ʻa Tēvita ki hono taʻokete. His conversation with his brother. Ke ʻilo pē te ke foki ʻo lau. ʻA e ʻita e taʻokete heʻene fanongo atu ki he fakaʻekeʻeke ʻa Tēvita ko e hā e pale ki he tangata te ne tāmateʻi e siaeni. That David's brother was upset with David when he asked, "What is the Talaange ʻe ʻIliape, Tēvita, ʻoku ou ʻilo ʻa e kovi ho loto. He says, "I know your pride and the ʻA e kovi ho loto. Manatuʻi chapter 16. Naʻe sio ʻa Samiuela ki he haʻu ʻa ʻIliape ke fakaʻofoʻofa e fuʻu siana, mani ngalingali tuʻi, ko e hā e lea ʻa e ʻOtua? ʻOua te ke sio ki tuʻa. The same brother that Samuel saw was well, but God said, "Do not look on the outside." Sio e ʻOtua ki loto. For God sees on the inside. Taʻe meʻimeʻi ke ʻikai ke fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻIliape. That's why God had not chosen David. Ka ne talaange kia Tēvita, ʻoku ou ʻilo e kovi ho loto. And the older brother said to David, ʻOku ou ʻilo hoʻo fielahi, hoʻo haʻu ke ke haʻu ʻo sio he tau. Hello, come to see the battle. Tau hā? What battle? Naʻe ʻikai ke ʻatā ia nautolu e fie ʻalu ʻo tau. There was none of them who wanted to go and battle. Come on. Pea ne talaange kia Tēvita, ʻoku ou ʻilo hoʻo haʻu ke ke haʻu ʻo sio he tau. But the brother said to David, I knew Ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi, taʻe loto. This is what I take note of. Kiʻi talanoa taimi nounou ʻa Tēvita pea mo hono taʻokete. Tafoki ʻa Tēvita ia. It was a short conversation. So much negative. Tafoki ʻa Tēvita ia. Toe talaange, toe talaange ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ʻe he tangata te ne tāmateʻi. David had gone on to find out what is the reward for beating Goliath. Kapau te tau ako ha meʻa meia Tēvita, fakasiʻisiʻi e kakai ʻoku lea atu ki hotau, ki ho laumālie. So therefore you should shorten the time. Limit the people that influence you. Eh? Tafoki ʻa Tēvita ia. Kakai, he ko eni. David turned from Ka ʻoatu ʻe he ʻOtua ha vīsone ikuna ki hoʻo moʻui. Because if God gives you can also bet. ʻE ʻoatu mo e tokotaha ke You can bet them. Fakalotosiʻi koe. There will also be someone to cut that vision down. A vision of victory will always go together with discouragement. Amen. ʻI heʻene aʻu mai ki he taimi ni, teuteu ke ke tauʻi, pe ko e hā e saianiti ke tau mo ia. When it comes to this moment of ʻOsi tonu ke ke ʻilo koe, ʻoku ʻikai ke totonu ke ke fanongo ki he tokotaha kotoa ʻoku tala atu e meʻa. You shouldn't be listening to everybody He ʻikai te ke lava koe. who discourages you, Fuʻu lahi ia. who say that giant is too big for you. Fakangatangata ʻa e kakai ʻoku lea atu. ʻIlo Tēvita. Limit the people who just Ko e ʻamanaki eni ke u ʻalu ki he tau lahi ʻo ʻeku moʻui. David knew he's going to the battle of his life. Te u fanongo pē au ki he kiʻi tokosiʻi. Ka kinautolu ko ē ʻoku fakaʻaiʻai au he vīsone. I will only hear for those who encourage me in the battle. Fakanounou ʻa e kakai ʻoku nau lea atu kia koe. Limit the influences. Amen. ʻOsi tonu ke ke ʻilo ko e taimi ni ʻoku ʻikai saiʻia e tokotaha kotoa pē ia koe. You should know. Tautautefito ko hoʻo maʻu e vīsone ko ē ʻo e ikuna ʻoatu ʻe he ʻOtua. Especially if you have the vision of victory. Te ke hoko koe ko e lumaʻanga, te ke hoko koe ko e kakai. Fehiʻa atu e kakai. People will despise you. Falala pē koe kia Sihova. Rely upon God. Trust. Vīsone ʻoku ʻaʻana ia. Vision is Amen. Amen. Tolu. The third conversation. Lahi e ngaahi meʻa naʻe tonu ke talanoa ki ai ka kuo vave ʻetau taimi. Tolu. Fanongo e tuʻi ki he fakaʻekeʻeke ʻa e kiʻi tamasiʻi pe ko e hā e pale, pea tala atu ko e kiʻi tamasiʻi ē. Saul also heard how David was asking for what is the prize. Fekau ʻe Saula, mai kiate au. Saul said, "Bring the boy to me." Mou ʻilo ko e anga ko ē hono ʻave koe ki he tuʻi, te ke fakalongolongo, kae lea atu e tuʻi. The process of going to the king is that you are quiet. Toki foki ʻo lau ʻetau talanoa. Go back and read his story. Ko ʻene aʻu atu pē ʻa Tēvita talaange tuʻi, he naʻa ne ʻilo ʻenau manavahē ʻo kau ai mo e tuʻi. Naʻe tonu ko e tuʻi ke ʻalu ʻo tau, he naʻe tala mai, head and shoulder above anyone in Israel. Amen? Amen. Aʻu atu pē ko ē ʻa Tēvita. But David had gone to Saul. Fanongo homou loto. ʻOua te mou manavahē, ko hoʻo tamaioʻeiki ko au, te u ʻalu au ʻo tauʻi ʻa e saianiti taʻekamu ko eni. David has said, "Do not worry, for I will go and defeat the giant." Pea toʻo mo fakamalaʻia mei ʻIsileli. Ke nau ʻiloʻi ʻe māmani, ʻoku ʻi ai e Tuʻi ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ʻo ʻIsileli. That there is a God of Israel. Talaange he tuʻi. Kuo aʻu pē ki he tuʻi fakalotosiʻi ki he kiʻi tamasiʻi. ʻOku ʻikai te ke malava he ko e kiʻi tamasiʻi koe. He says, you cannot, says to David, you cannot win this battle because you are young. Fakafuofua ʻa e kau commentator ʻa e Tohi Tapu, Tēvita ki he taʻu 16, 17. At this time, commentators believe that David was around 16, ʻI he taimi ʻe tau pēteliake, te ke toki matuʻotuʻa ki hoʻo 40. At this time, that you would only reach maturity when you were 40. Ko ʻenau sio ko ē ki he 17 mo e 16, very young. 17, 16 for them was very young. Pea naʻe pehē ʻe Siu ʻa Saula. Ko e tangata ko ena talu ʻene tau mei heʻene kei siʻi, ko e lea ia ʻa e tuʻi. And King Saul has said to David, "This giant has been preparing for battle." Fēfē hoʻo ʻalu ko e kiʻi tamasiʻi koe ke ke tau? How are you able to battle him? Fanongo heʻenau lau atu e lēsoni. Talaange ʻe Tēvita, Tuʻi. David said to King, Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke totonu ke u ʻi heni ia. "It is true that I should not be here." He naʻe ʻikai fuoloa mei heni ʻeku tauhi e fanga sipi ʻa e tamai. I was not far from here. Haʻu e laione. Tend to the sheep of Ne toʻo e lami ʻo ʻalu mo ia. There was a lion who came and took one of the sheep. ʻIkai ke toe fakakaukau au ha meʻa, ko e meʻa pē ko e tuli mui au ai. I didn't think of anything but to chase after the lion. Sio he document ʻo e fanga manu ʻi ʻAfilika, you don't chase a lion. The documentaries, you don't chase a lion. You fight, but you don't chase a lion. Talaange he tamasiʻi, naʻa ku tuli mui ai. David said he chased after the lion. Pea ʻi heʻeku maʻu ia, naʻa ku taaʻi ia, pea toʻo mai ʻa e lami mei hono ngutu. And then I had battled with the lion. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻataʻatā e ngutu ʻo e laione he taimi ke fai? So what is the mouth of the lion? Ka ʻi heʻene tuʻu hake ʻo hanga mai kiate au, When he stood there and naʻa ku puke ia he fulufulu. Pea u taaʻi ia mate. Held the lion and ʻIkai ke fua ko e lēsoni, he ko e ʻaho pē hono hoko, haʻu e pea, tō e lami. Not long from there, a bear had come to take the sheep. Ko e tuli mui ai. Naʻa ku taaʻi ia pea u toʻo e lami. And I killed it and I struck it. And Pea ʻi heʻene hanga mai kiate au, When he saw me, naʻa ku tāmateʻi ia. I had killed it. Pea ko e Filisitia taʻekamu ko eni. Ko e ʻOtua naʻa ne fakahaofi au mei he pesipesi e laione. Be like one of them. ʻOtua naʻa ne fakahaofi au mei he pesipesi e pea. God who had saved me from the paw of the bear. Fakahaofi au mei he nima e Filisitia taʻekamu. From the hand of this Philistine. Tala mai leva naʻe tukuange ʻa Tēvita ke ʻalu. And then Saul let David go. ʻAlu. Pea ke ʻiate koe ʻa Sihova. He says, "Go and let the Lord God be with you." Sai, ko e fepōtalanoaʻaki hono fā ʻa Tēvita. The last conversation David had. Talanoa ʻa Tēvita ki he siana ko eni. Tala mai ko e toʻa e kau Filisitia ko Kolaiate ʻo Kati. David had talked to the giant Goliath. Lele ʻa Tēvita, feinga Saula ke fakatui ʻa Tēvita ki hono teunga tau. Saul had tried to prepare David by wearing armor. He ko e fakakaukau e tuʻi, at least look like him. Because the thought of the king was, at least David to look like Goliath. Don't change the way you win the battle because the battle is bigger now. Talaange ʻe Tēvita, ʻe tuʻi, ko hai ʻikai ke lava ʻalu. David said that he's not able to. Meʻa pē ko ē naʻa ne tāmateʻi ʻaki e laione. Same thing. Meʻa pē ko ē naʻa ne tāmateʻi ʻaki e pea. Toʻo ʻene vaʻakau, fili mo ʻene maka ʻi heʻene sengai. He had chosen rocks. ʻAlu ʻa Tēvita. With his slingshot, and David. Tonga e tala mai naʻe hā. Lele ʻa Tēvita ke tau mo Kolaiate. David had ran to battle against Unstoppable Church. Goliath. Lahi e meʻa ʻoku ou ʻilo ʻi he matuʻotuʻa ko eni. There's one thing I know, church, in my Ko e palopalema. Our problems. ʻIkai ke lava ke lotu ki he ʻOtua ke ʻosi pea ʻosi. You can't pray to God for them to finish. Ko ia ai. ʻOua te ke lele mei he palopalema ʻoku ke fou ai. So, yeah, do not run from problems. ʻOua te ke lele mei ai. Kae hā? Run from it. Lele ki ai. But run to it. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Tala mai naʻe lele atu e kiʻi tamasiʻi. He says that this young man ran. Sio mai e fuʻu tangata tau ko eni, pea ne pehē, ko hoʻo haʻu mo e vaʻakau, he ko ha kulī au. He said, he saw the stick and said that you have ʻAho ni, te u tāmateʻi koe pea te u fanga ho kakano ki he fanga manu ʻo e vao. Yes. Kae mo e fanga manu ʻo e ʻatā. Hallelujah. Says, "I will strike you and take your head from you." Teʻeki ai ke motu mai ʻene lea. Tala atu ʻe Tēvita. Not long from there. ʻOku ou haʻu kiate koe. Ke haʻu kiate au mo e heletā, mo e tao, mo e pā. Hallelujah. Ka ʻoku ou ʻalu atu kiate koe he huafa ʻo Sihova, ko e ʻOtua ʻo e kau tau kotoa ʻa ʻIsileli. Says, "You have come with the sword, but I have come in the name of the Lord God." Toki fanongo e kau sōtia, pea nau toki fanongo ki he lea ʻa Tēvita, pea nau fakakaukau leva māmālohi. Wait, ka ko e kau sōtia tautolu ʻa Saula. He said that Ko ʻIsileli kitautolu. Ko e pele kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku ou haʻu kiate koe he huafa, ko e meʻa naʻe hoko. And that's what had happened at this battle. Tau lava sio ai ki he mālohi e lotu. Before you face any giant. Tau sio ki he mālohi ko e lotu. You see the power of prayer. Ke haʻu kiate au mo e heletā, mo e tao, mo e pā. Ka te u ʻalu atu kiate koe he huafa ʻo Sihova, ʻe ui. In the name of Hallelujah. ʻA e tangi ʻa Tēvita. Naʻa ke kei oli pē, ko e ʻikai ke tāmateʻi au kimuʻa, teʻeki ai ke u lotu. Ka ko eni ʻoku ou ui ki he huafa ʻo Sihova ko e ʻOtua ʻo e ngaahi tau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻosi ia ko ia. That is when you will be defeated. Ko e meʻa eni ko ē ke tau fai ki he tau. This is what we shall do when we battle. Fulihi leva ʻe Tēvita e tau. Ke haʻu koe ke ke tauʻi au ʻaki e heletā. David had changed the tao mo e pā. Saying that you have come with your Ka ʻoku ou ʻalu atu au he huafa ʻo Sihova. I have gone. Ka ʻi he nimi ko Kolaiate, ʻoku ʻikai ke tau koe mo au. Therefore, Goliath, you are not ʻOku ke tau koe mo e ʻOtua ko ē ʻoku ke luki pea sipi tau ki ai. You are battling the Lord God. What David did, he switched the battle. Amen. He put the battle in the hand. Amen. Praise the Lord. Pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ke fai. That is what we should do. Ki ha faʻahinga saianiti pē. Whatever giant ke fepaki mo ia, ʻave tau ki he nima ʻo Sihova. Take the battle into the Lord's hand. ʻE tala mai ʻetau folofola. Ko e tau He says the battle ʻoku is ʻa Sihova ia. The Lord. Ko e meʻa ē ʻoku tau depress ai. That's why we are depressed. Meʻa ē ʻoku tau hanu ai. That's why we complain. Ko ʻetau fai e tau. Because we battle. ʻAho ni Unstoppable Church. Today, church. Switch the battle. Put in the hand of God. Pea naʻa ku ʻeke atu. Ko e hā e meʻa naʻe lava ai e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi foʻi maka. How could David be able to defeat Ke tāmateʻi e fuʻu tangata ko Kolaiate. He was able to defeat the He put the battle in the hand of God. Pea tuku ke ʻiloʻi leva. ʻOku ʻi ai e ʻOtua Unstoppable Church. There is a God of the unstoppable. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ʻIsileli. There is a God of Israel. Amen? Amen. Ko ia ai. Te u palōmesi atu, kapau ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha saianiti ʻoku ke tau mo ia. I promise if there isn't a giant that you haven't already faced, Teuteu koe. Prepare yourself. He ʻe ʻi ai e saianiti ʻe te ke fepaki mo ia. There will be giants that you will come across. Pea ko e meʻa eni. And this is it. Have a vision of victory for your life. Praise the Lord. Kimuʻa ke ke tau mo e saianiti ko ia ʻoku ou palōmesi atu. Before you Sio pē koe ia ki he ikuna he tafaʻaki ʻe taha. See the victory from the other side. Amen. He ko e hā? Specialize hotau ʻOtua, hono ʻave kitautolu fou he tafaʻaki ʻe taha. Because our God specializes in taking us through. Ua, fakangatangata e kakai ʻoku lea atu. Limit the people who discourage you. Ke ʻilo koe ka ʻi ai ha vīsone ikuna ʻe ʻatu kia koe. If there is a vision of victory, ʻE ʻi ai pē kakai ʻe loto ko. There will be people who discourage you. ʻE ʻi ai pē kakai ʻe feinga ke fakasiʻisiʻi. There will be people to discourage you. Talk to the hand. Talk to the hand. Fai e kau leka. Tafoki koe ki he tafaʻaki ʻe taha. Puke maʻu pē koe e vīsone ʻa. Hold on to that vision of victory. ʻIkai ke u tala atu hono tolu, ka ko e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Tēvita, tuʻi. Meʻa te u taaʻi ai e saianiti ko eni, vahe 26, I'm anointed. Pau ke ke ʻilo ʻe koe, pani koe ʻe he ʻOtua. 2 Kolinitō, talamai ʻe Paula, he kuo pani kimoutolu ʻe he ʻOtua. That you are anointed. God. Ko e meʻa naʻe kole ki he tamasiʻi. Mou nofo mo tuku ʻo ʻalu ʻo tau. ʻE anga fēfē haʻane mate naʻe ʻosi hanga ʻe Samiuela ʻo pani ʻa Tēvita ē. Praise the Lord. Vahe 16, ʻe hoko ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. ʻE ʻosi ʻa Saula. Already anointed David, he would become. ʻIloʻi kuo pani koe. Know that you are anointed. Amen. Amen. Fakaʻosi leva. Hallelujah. Switch the pedal. Hallelujah. Put the pedal in the hand of God. Yes. Amen. Saianiti, Say, John, palopalema, problems, pe ko e hā pē meʻa ke fou. Or anything you go, you are going ʻIkai ke ke tau koe mo au. You are not fighting. Koeʻuhi ko hoʻo tuʻu hake kiate au. Te ke tau koe mo e ʻOtua, ngaahi tau, ngaahi tau ʻa ʻIsileli. And he's fighting for Israel. Pea Tamai, fakafetaʻi homau laumālie. Koeʻuhi ko e talanoa fungani ko ē. Ke fakamanatu mai ʻe koe ʻOtua ʻa ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakanounou hono nima. Ko e ʻOtua ʻoku nofo hono fofonga ʻi heʻene kakai. ʻOku ne pani hono kakai. Pea ngaohi kinautolu ke feʻunga mo e tangata tau ʻa Sihova. Fakamolemole kimautolu. ʻIkai ke mau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ʻoku mau malama. Naʻa ko ā mau kei feinga pē ke fai mautolu. Tuku ke ʻilo ʻe he Unstoppable Church, ko e tau ʻoku ʻa Sihova ia. Sio ki he palopalema, ʻaki e fofonga ʻo Sihova. Amen. Lea ki he saianiti, fakafekauʻaki pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Tāpuekina ʻa e faifekau, kau ngāue, kau elder, deacons, deaconess, pea mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he sister Unstoppable Church. ʻI he ʻaho ni, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.